Ne mogu ja otići u HNK Zagreb i tražiti da budem balerina. Ne mogu. Mogu ja voljeti balet, ja idem na svaki balet, mogu zaboraviti, jer to jednostavno moja konstitucija ne dozvoljava. Da li bi joj to tako mogla reći, jer ona je dosta onako mala, sad ćemo reći mala bakata iz Dubrave, da ne bi ja to predoslovno shvatila. Ali nisam znala sa 8, 10, 12 godina će ja biti olimpijski pobjednik. Ja sam prvo sanjala da odem na veliko natjecanje. Ja ću dati sve od sebe da ponovim sve ono što je mogla na sama pregača, bila je opasna. I više. Bila je opasna. I više. Ako možda više, možda duže. Jer pogotovo u mom poslu nemaš muža da ostaješ dijete doma, nema on ženu da ostaje dijete doma, nego muž, žena i dijete onda postaju jedan tim. Hello, dobrodošli u novu epizodu, žurnal Unfiltered podcasta. S nama je danas posebna gošća, jedna od najuspješnijih hrvatskih sportašica, Sandra Alkasević Perković. Bog pozdrav, hvala ti puno na ovom pozivu i ugodno mi je biti u ovom tom prekrasnom studiju. Hvala ti puno, Sandra. Danas ćemo pričati naravno o tvojim sportskim uspjesima, počecima karijere, nekim motivima koji su ti trenutno aktualni i o novom poglavlju tvog života. Pri samoj najavi, evo, 3 puta smo pokušavali, jednostavno meni si dalje Perković, prihvaćam tvoje novo prezime, ali treba mi da se naviknem. Ja isto to prihvaćam i dajem ljudima na vremenu da previknu se, a ja sam među vremenu ostvarila par ovih rezultata, čisto da vam bude lakše kad čujete na televiziji, tako da. Baš sam te htjela pitati, sad s obzirom da dosta tvojih rezultata, to jest uspjeha, u sportskom smislu je pripisano tvojem prošlom prezimenu. Hoćeš sad morat sve to opet sa novim? Jel ti to plan? Pa meni nekako želja da to je, da Sandra Perković ostane neporažena, onda sam otvorila novo poglavlje, novu knjigu i nekako ta Sandra Alkasević je sad nastupila, koja će kao, recimo, ja samo se nadam, harati kao i ta Sandra Perković. Još i više. Još i više, bolje. Ja sam duže i uspješnije, jer sam zrelija, mudrija. Pametnija. Kao dobro vino. Kao dobro vino. Od svih sportskih uspjeha koji ti je za tebe osobno najviše značio? Pa evo iskreno, kao što je znaš, kroz moju karijeru bilo je tu puno uspjeha i puno zlata i malo manje srebra, još manje bronce. Nekako bi jedne od najvećih, ne mogu izabrati baš najveće, a recimo jedna od najvećih je definitivno osvajanje prvog europskog zlata u Barceloni 2010. godine. To je nekako, tada sam imala nepunih 20 godina i to je moja bila prva seniorska medalja i tu je ta moja priča i ljubav i razlog zbog kojeg sam ja ostala u Hrvatskoj, a ne otišla na studiju u Ameriku. Bilo je to da želimo sa svojim pokojnim tada trenerom Ivanom Ivančićem i nakon toga je došlo to zlato i ta vjera da mi možemo i da možemo biti onako najbolji na svijetu, jer smo te sezone već pokazali na tim mitizima Dijamantne lige i pobjeđivala, gdje sam pobjedila na samom finalu. I onda nekako to olimpijsko zlato, to su sve neke priče koje mene vežu i to svjetsko zlato koje sam imala europsko i olimpijsko sa Ivančićem i onda sam probila trenera i onda sa Alkasevićem sam osvojila to svoje prvo svjetsko zlato, tako da ima tu ja više medalja ne bi nijedno izdvojila, ali svaka ima svoju priču i nekako mogu reći da ti moji početci su doveli do ovoga da vjerujem i da želim i da mogu ostvariti sve ove rezultate. Prije nego što smo krenuli snimat, ja i ti smo imali neki kratki small talk, pa sam te pitala možda neko pitanje koje najviše svih zanima, u kojem trenutku, koliko dugo misliš da se predviđa još tvoja karijera, da li ti imaš neke planove, da li je to uopće moguće predvidjeti, koji će biti neki faktori koje ćeš ti uzeti u obzir pri odluci da ideš u mirovinu? Sasvim zasluženo. Zasluženo, hvala ti lijepa. Pa ne, ima tu puno faktora, ali definitivno još uvijek se vidim u samom bacanju diska i u samom sportu i atletici. Zaista uživam u ovome što radim, ispunjavam me i svakim danom, ja sam rekla dok se god budem s osmijehom vraćala s treninga, da ćete me gledati na sportskim terenima i naravno zdrava sam, imala sam pobjede kroz svoju prošlost i povijest, ali to je normalno kada radite sport na tako visokoj razini, normalno je da se i povrijeđujete i da zalječujete te povrede, da se vraćate uspona i padova u svakom spektru života ima, pa najviše i u sportu, jer stalno smo konstantno svakodnevno izloženi maksimalnim fizičkim naporima i davanjem samoga sebe.
i dok to ne bude meni patnja, dok to ne bude povoda za povodom, znači da moje tijelo još uvijek može trpiti, izdržavati velike treninge, mene ćete gledati na ovim lijepim terenima i naravno motiva nikad ne manjka. Jesam ja osvojila se i više puta i po nekoliko puta, ali jednostavno najsretnija sam i najraspoloženija kada ja osvojim ta zlata i kada nastupam i prezentiram našu lijepu našu koja je stvarno prekrasna i onda nakon ako jesmo ta svjetska velesila sportska i želja mi je što duže trajati, što duže uživati i pokazati se da sportaš može trajati jako dugo i da je na sportašu najvažnije da sam sebe čuva, da se brani od ozljeda, da pokušava doći do vrhunskog rezultata u svim spektrima, znači i s rehabilitacijom i treningom i psihom, psiha je jako bitna za sve sportaše, da te drži toliko dugo gladnom, ja to volim reći, gladnom i željnom rezultata i dokazivanja. S obzirom, sigurno je lijepo osjećaj osvojiti sva ta zlata, ali zanima me, jel to dolazi sa određenim pritiskom kao sad idući put sad moramo braniti ovo, pa moramo braniti ovo. Da li je to neki isto adrenalinski rush koji imaš vezano u sport? Pa to je, mogu reći, nećeš da je to pritisak, jer ja pritisak percipiram drugačije. Za mene pritisak znači da vrijedim i da ljudi od mene očekuju s razlogom. Niko ne očekuje nešto od tebe da ti to ne vrijediš. I mislim da je lijepo biti u svojoj branši neko od najboljih i da svi kažu gle Sandra će. Onda je još ljepše od pritiska gle Sandra će, znamo Sandra će. To je ono još jače. Znači šaljemo hrvatsku atletsku reprezentaciju na svjetsko prvenstvo, gle Sandra sigurno uzima medalju, zlato ćemo vidjeti, ali znači to je onak velika odgovornost, a je velika čast nositi tu težinu odgovornosti na takva natjecanja. Pobijediti je odlično i to je ono što ja živim. Ja sam rekla, ne mogu ja vam opisati osjećaj, baš mi nedavno pala misao na pamet s čim ja poistovjećujem svoje pobjede. To ti onak, pobjedio si, najbolji si na svijetu, nema niko bolje, onak, da neko krivo ne shvati, ti si onak apsolutni bog, apsolutni bog bacanja diska. I ljepšeg osjećaja od toga za mene nema i spremna sam dati i žrtvu i odricanje i sve da dobijem taj osjećaj. Ali to vam je neće reći sad kod droga, da se ljudi ne polakomiju, da ne počnu konzumirati drogu, nego uspjeh je... Navučeš se i na to. Uspjeh i osobno zadovoljstvo. Ja mislim čak reći da je osobno zadovoljstvo gora droga nego sam uspjeh. Jel, ti uspjeh možeš karakterizirati zlatima, možeš karakterizirati nekim projektima, nešto, ali ti, na primjer, osvojiš 100 zlata, to tebi više nije uspjeh, to je tebi već realnost. A kako onda postići osobno zadovoljstvo? To je droga. Kad dođeš kući, legneš i kad se jutro probudiš i pogledaš se u glavu i kažeš, ja sebe volim, kao, ja sam top. To je najbitnija stvar i to je osobno zadovoljstvo, da ti voliš sam sebe takav kakav baš jesi, da daješ se u to, da upravo budeš zadovoljan sam sa sobom. Jel te ikad frustriralo natpisi novinski? Da li imaš oče da se nekad događa, recimo možda u drugim sportovima, ne samo u tvojoj kategoriji, da li te frustrira da recimo kad pobjeđuješ svima si najbolji, svi naslovi su najbolji? Čim taj rezultat nije nešto što je predviđano od javnosti, onda odjednom kao pripisuju to različitim čimbenicima, godinama. Pa ja sam navikla na te natpise i navikla sam da mi skidaju zvijezde s neba i navikla sam da kažu Sandra opet druga na svjetskom prvenstvu, to je znači onako užasno. Ili opet je izmakla zlato. Da, užasno. Ne želim to stvarno nikome. Evo mi ako se budeš bavila nekim sportom, znači mislim nemoj. Mislim da je prekasno da sad krenemo, Sandra. Ako ćeš biti druga, nemoj, odustani odmah u startu. Ali nekako ko sportašica i onak neko zdravo odgojeno dijete, nije mi bitno mišljenje natpisa, jer ponekad i taj novinar kad napiše članak, on ne bira naslov, jer naslov biraju urednici i svi volimo bombastične naslove i nije naslov Sandra je pobjedila, jer onak opet whatever, nego Sandra je izgubila je od sad, svi kod koga, ko je taj ko može pobijediti Sandru. I mislim da me to ne frustrira, jer onak njihovo mi mišljenje nije važno i znam zašto se nešto događa u mojem trenažnom ciklusu ili trenažnom procesu ili u mom rezultatu, šta je prihodovalo tome. Sad, da li je Sandra nikad neće otići dan pred natjecanjem van, pa će bila je u noćnom klubu do 6 ujutro viđena, snimljena je, pa je sad bila druga. Ne, ja ću dati uvijek sve od sebe, tako da mene to uopće ne frustrira i ne živcira me. I čak sam samo jedna stvar za koju sam uvijek pazila kroz cijelu svoju karijeru je da ne dira ljude oko mene. Jer ja mogu trpiti svašta, meni je to
napisali su super, danas je to vijest, sutra Jesi to više nije vijest. Od uvijek, zato što zahvaljujući ima majku koja me naučila vrijednosti života i što je bitno i najbitnije mi je mišljenje, znači nje, Edisa, moje kume, svih mojih nekih najboljih prijatelja i ljudi oko nas, a sad mišljenje neke 15 osobe na koje ti ne možeš utjecati, koja je frustrirana sama sa sobom i koja je nezadovoljna svakim danom kad se probudi i mrzi cijeli svijet što je uopće rođen i sad on kaže da sam ja nesposobna, glupa, ovako, onako, mene to uopće ne interesira, jer onak meni si nebitan. Znači, meni je bitno da meni mama kaže, ne znam, bila si sad kod Mije na podcastu, rekla si nešto, ovo baš je onak malo zvučalo, ne znam, vulgarno, ja ću onak pripaziti sljedeći puta da se to ne ponovi. Ali kad mi kaže Pero, Mate, Ante, ja ću reći super, kao hvala ti, ono što si mi opomenuo. Onak... Idući put kad ćeš ti biti u podcastu, pripazi na to. Ono, pripazi ti, znači kad ti budeš, onda nemoj griješiti koji ja. Tako mislim da me to ne frustrira, nego sam na početku, jer je to bilo na početku, da onak ljude oko mene pogađa, ono, ne znam, najbolju moju prijateljicu, kako oni to tako mogu napisati za tebe? Kažem, brate, neka pišu, ako im se piše, neka pišu. I onda su se i oni s godinama naučili da je to normalno. Znači, sad ti je kod nas doma, mislim doma, onak, u mojoj kući, onak ti je veća fora, onak, gle kao iskreno sam napisali, ne, znači, ono, sad se s time iznenađujemo, ne više ono ko je šta napisao. Sad ovako dok te slušam, zapravo mogu primijetiti da tim s kojim ti radiš u poslovnom svijetu, ja mislim da imaš od njih veliku podršku i da ste nekih istih stajališta i da zato i ti si mirne glave, da možete iskomunicirati koji su čimbenici zbog kojih je određen rezultat kako i niko tu nikog ne krivi, nego se samo zapravo gleda neki način da se to poboljša, da. A pa, mislim, riječ kriviti, nema tu sad da ti nekog kriviš ili ne kriviš. Ja sam otvorenog uma i ljudski griješiti. To je najosnovnija stavka svega. I ako ti nisi svjestan da možeš pogriješiti koliko god si ti dobar u tom što radiš, ti ne možeš ići ka naprijed. Znači, ti moraš se vratiti, znači, kad se završi sezona, kao što sam recimo ja završila prije nekoliko tjedana svoju sezonu i kada dođemo, mi se posle sezone svi nađemo koji zajedno sudjelujemo i kažemo, ne znam, možda da si ti napravio to i to, možda da si ti napravio ovako, onako, mislim ti nas ima 10 u timu, možda da sam, onda ne znam, ako ste svi napravili to što jesam, ja sam možda taj dan treba, mislim, i realna sam, ja sebi nikad ne podilazim i ja kad završim nacelje ne bude rezultat koji sam ja očekivala, ja prvo sebe napadnem i onda me onak, ljudi, pa nisi ti, ono, smiri se, ono, šta, ne, ja volim od sebe izvući ono šta sam mogla ja u tom datom trenutku napraviti bolje, da je moglo biti bolje. I onda onak, treba mi nekog vremena, ali volim se analizirati, jer samo analizom možeš ići naprijed. Ako ti sad kažeš, ma joj super je bilo, ma nema veze, ma joj pusti ovo, gomilat će se pogreška na pogrešku, ako želiš dugo trajati, ako želiš biti uspješan u tome što radiš, imat ćeš hrpu pogrešaka. Ako svaki puta budeš najkritičniji prema sebi i svakog uspješnog pitaj, da li onak najgore prema sebi, onak izvrijeđa sam sebe do dna, onak se ono, ne znam, očeno ti je ovo bilo, ono, seljanko, ono, znači najglupija si na svijetu, no, ne znam kako se to mogu napraviti, reći ili ne znam šta nešto to reće, takva će osoba moći napredovati, jer samo takva osoba je realna nulte točke, jer ti ne možeš ići ono da staneš tu pa sad ono odeš gore, ne, ti uvijek se moraš vratiti na nultu točku i s te nulte točke krenuti iz početka. Ima tu neko svoj kapital, neko tu svoju pozadinu, neko svoje iskustvo i neke godine u nečem, ali moraš biti svjestan da se uvijek moraš vratiti na nulu i s nule krenuti prema naprijed. Imaš li osjećaj da u tim trenucima kad si kritična prema sebi, da je možda neki isto od motiva za to neka odgovornost prema tvom timu? Odgovornost da ostanete na određenoj razini? Ili si ne smiješ to uopće ni dopuštati da u tom smjeru ideš, da razmišljaš, ok, ovi ljudi žive od mene dok god ja budem dobro u tome što ja radim? Na primjer, u mojem poslovanju ti da je odgovornost, ja tu odgovornost stalno nosim i ne razmišljam o njoj. Jer kada počneš razmišljati o takvoj vrsti odgovornosti, onda sebe stavljaš u drugi plan i onda se posvećaš krivim prioritetima. Ti moraš biti svjestan u mojem poslu i u tvojem poslu, svakom poslu, da se ti nosiš posao. I da htjeli ili ne htjeli, sad će zvuči ovo odvratno, sportaši sebi mora biti na prvom mjestu. I zato što koliko god je tim dobar, koliko god su treneri dobri, koliko god imaš sve uvjete na svijetu, ti si taj koji stupa na sportsko borilište. I ti si taj koji će na kraju dana donijeti kući neki rezultat. Znači mogu oni biti najbolji ako si ti onako u glavi nisi spreman, ako nisi shvatio što je pisac htio reći, znači ti nećeš napraviti nikakav rezultat. Tako da ti odgovornost prema njima ne smiješ staviti u prvi plan, ali možeš staviti svjesnost u sebe da uvijek u svakom trenutku kad nešto tako bude, da i to iskomuniciraš sa njima. Naprimjer, ja sam znala reći kad mi imamo
uspone i padove. Svi mi onak, neki dan bi trenirala 64 sata od 24 sata na dan na treningu, a neki dan ne biste došla na trening, ne bih ih vidjela, sve ih ne volim i svi mi živciraju i šta opet sad trebam i onda onak tu shvatiš da onak, ok, ne možeš biti takav i ne možeš biti, neću reći odgovoran prema njima, ne možeš, kod mene je jako bitno poštovanje. Znači ako imamo zakazan stol trening, ja ne mogu tebi javiti onak 5 do neću doći, ne da mi se, nego ja mogu s tobom probati iskomunicirati i onda mi ti moraš, pošto sam sportaš, ja to moram napraviti, ti me možeš onako razuvjeriti i objasniti zašto ćemo nešto napraviti, zašto nešto nećemo napraviti, ali je najbitnije da ti budeš taj koji si svjestan situacije, da niko umjesto tebe neće napraviti nešto što treba napraviti. A što bi danas poručila mlađoj Sandri? Ništa. Rekla bi je, mala, sve kako si napravila do sad napravi dalje, jer svake svoje dobre stvari ja sam postala jača, veća i realnija, a i svake loše postala sam čvršća, opreznija, možda malo više pametnija, tako da mislim da bi je pustila da prođe taj isti put i da samo jednostavno uživa kao što je uživala do sad, do ovog trenutka, jer pogotovo kad si u mlađoj toj nekoj dobi, život ti treba biti igrati, ne trebaš uopće treba znati za te neke teške stvari, neke situacije, tako da mislim da bi joj rekla mala, dobra si, samo opet, da li bi joj to tako mogla reći, jer ona je dosta onako mala, sad ćemo reći mala bakata iz Dubrave, da ne bi ja to predoslovno shvatila. Onako bi to malo neko preformulirati, ali stvarno ne bi ništa da ta mala Sandra promijeni u svom tijeku prema putu ka uspjehu. To je dokaz da si na dobrom putu. Kad si svjestan toga da ne bi ništa mijenjao što te dovelo do ove točke. Pa mislim, neke stvari koje su ti danas loše i koje si sad, recimo, napravila 5-15 minuta, te onak se, bože, kako sam to mogla pa nisam pogrešila. Ali idući put naučio si nešto. On će sljedeći puta odmah biti oprezan u samom startu. To nikad nije desilo, ti nikad ne bi na sljedeći puta bila oprezan, a može ta sljedeća prilika zahtijevati više pedantnosti nego što je, recimo, današnja prilika zahtijevala. Tako da mislim da se sve događa s razlogom u životu. Stvarno vjerujem u karmu i vjerujem u te neki ciklusi, vjerujem kakav si prema drugima, da oni takvi trebaju biti prema tebi, stvarno vjerujem u energije, vjerujem da se trebaš okružiti samo s pozitivnim ljudima, da one sve toksične makneš od sebe, jer s godinama sam naučila, pošto u sportu imaš onak velike optimiste i pesimiste i svakakve nas imaš, i kad sam god bila okružena optimistima, uvijek je to sve lagano i uvijek je to sve igre, uvijek je to sve, kad učiš s nekim, brate, sve kod njega komplicirano. Ja sam se danas morao obući tenisice, otići na trening, vratiti se, a kad se znaš... Mislim, čak i u privatnom životu, toliko se brzo sve odvija oko nas. Ja sam isto počela izbjegavati ljude koji mi čim sjednu sa mnom i stresu sve svoje probleme bez da su vidjeli možda kakav je moj dan. Da li sam ja danas uopće kapaciteta za upit tu njihovu negativu. Ali postoje imaš prijatelje, znači oba dvije imamo prijatelje i prijateljice i onako nazvat ćeš reći kaj danas radiš, znači fakat sam u banani, hoćemo se naći popit kavu. I znači ja ću reći ne mogu danas, aj sutra, ali u što kraćem roku ću osigurati, sad to odluči glupo, oba dvije imamo 5000 obaveza, termin, gdje ćemo se mi naći podužiš, pa zato može trebati sata, može trebati 5 sati, zavisi koliko nam treba da se zaliječimo. Ali sam ja dolazim tebi svjesna i da porazgovaramo, da ti pomognem. Ako ti tu meni isti problem ponavljaš 20 puta, ja nemam više vremena za tebe. Ja tebi ne mogu svaki dan objašnjavati Mija, moraš ovo, onako ti nisi shvatila nakon 1 put, 2 puta, gledaj, niko neće shvatiti s prvoga puta. Svi mi smo malo po tim nekim... Zapličemo se od iste greške, ali dobro. Ali nakon 3 puta, brate, ako nisi shvatila, nemamo mi više šta razgovarati. Mislim, možemo mi razgovarati, možemo se mi dužiti, ali nemam više živaca i vremena tebi objašnjavati nešto, ali moj život se vrti kako kolo ide dalje, nemam ja se vremena vraćati. I onak, mislim da postoje ljudi koji su pozitivni, oni će brže preći preko te prepreke, ja će stvarno upiti neku tvoj savjet, ali na kraju ja volim danom da donesiš sam svoj savjet, da poslušaš te neke moje odluke, daš neke odgovore na moja pitanja i svoja pitanja koja imaš, ali na kraju dana ti daj odgovor i ti budi odgovoran za taj odgovor. Nemoj da ti neko drugi kroji sudbinu, nemoj da neko drugi misli umjesto tebe, jer vjeruj mi ti mislim, niko ni ne želi tu odgovornost na sebi. Pa imaš njih koji to žele, koji smatraju da svima treba reći, da svima treba davati savjete, upoznate smo oba dvije, nemoj sad govoriti da ih nema,
Ali također imaš onda ljude koji stalno traže probleme, jer lakše je u životu kukat. Ne, mene bi bilo očajno, mene bi bilo sramota, ne bi u životu nekom nešto iskukala, ali oni mi se lakše kuka da se njih zažaljeva i takve oče ne mogu u svom društvu imati. Znači ja mogu samo tak veselicu, zabavne ljude i a uvijek sam spremna pomoć, jer jako sam i prizemna i razumna i smatram da svi se mi zapletemo i svi mi nekad padnemo i svi mi nekad napravimo problem gdje ga nema, jer je to jednostavno normalno, jer to dolazi kod psihičkog i fizičkog umora, a kad si iscrpljen i kad radiš od 24 sata 8 spavaš, znači od ostalih 16 kad radiš 12 sati svaki dan, tjedan dana, pa za vikend onda kao slobodno ti je nešto možeš, pa onda odeš još s frendovima van ili na večer, na ručak, negdje na izlet, onda si tak krepa, normalno da ti sad tvoj mozak više ne funkcionira kako je funkcionirao kad je svježi naspavan, da dođe do toga i tu služe ti obitelj, prijatelji, sestre, braća koji će te onako izvučiti. Kad smo kod prijateljstva, je li imaš osjećaj da si zbog toga što si vrlo rano ušla u profesionalni sportski svijet, da li bilo nekih perioda gdje si se osjećala kao da nešto propuštaš, neke izlaske, nešto? Nikad, jer sam uvijek, evo i dan danas, sam onaj lik, radim sad i žrtvujem se, recimo od sljedeće godine nas očekuje svjetsko prvenstvo u Tokiju. I to je znači u 9. mjesecu. Znači do 9. mjeseca ima ohoho. I ja znači sad znam da ja imam malo odmora, nakon toga počnemo trenirati, nakon toga dolazi Božić. Znači recimo imam target na Božić, imam target na Uskrs, imam target na Novu godinu, imam target na svoj rođendan i to su neke točke gdje ću ja sebi znači napravi tako da ja imam neko svoje vrijeme. Meni se iskreno nikad nije izlazilo svaki vikend, meni se ne znam, nije ono lumpovalo, ludovalo, blejalo u prazno. Ja volim izlaći, ja se volim družiti, komunikativna sam osoba, društvena sam osoba, to mi je onak, volim viđati ljude, volim upijati njihova znanja, iskustva i volim biti u okruženju drugih ljudi, a isto tako volim biti podređeno onome što radim. I svi moji prijatelji znaju da se može malo više opustiti kad je recimo pripremni period i kad onda ti posložiš, ok, imaš trening, ok, recimo u petak ćemo otići na večeru, subotu jutro onda neću imati trening da se malo odmorim, naspavam i rehabilitiram i šta već, napravit ću ga popodne, nedjelja mi je slobodno, uvijek imam nekako, ja sebi volim isplanirati plan od dana unaprijed. Jesi uvijek takva? Od uvijek. I koliko smatram da je to vrlina, toliko je to i mana. Jer sam onako malo postajem, što sam starija, onako postajem bolesnija oko toga. Ja imam planer za planer, rokovnik u kojem se objašnjava moj planer i onda još na ekranu mi onake 10.000 podsjetnika. I onda još imaš neko kad te onako pita, može ovo ti onak... Može. Može, ali ne može točno, ne znam, u 6:05, može u 6:15. Ti kažeš, ko kad smo te zvali za ovaj podcast, na primjer. Ne, stvarno, ako mi je nešto bitno i ako mi je nešto bitno, Hvala ti. Onda se da komunicirati, ali mi samo onak daje 15 minuta, ali ja kažem, otvorena sam i onda ljudi znaju kad ih ja nešto zapitam ili kad promijenim neki termin, da se to događa nenamjerno i da to, ne znam, neko drugi, na primjer, kriv, a ne osobno ja, nego neko drugi koji je pozvao, šalim se. Ne, nego onda me razumiju i znaju da ja to ne radim često i ne radim namjerno, ja stvarno poštujem termine i uvijek se držim toga i zato kažem, dosta sam disciplinirana, ili nekako ja i kod svoje, ne znam, doktorice uzmem termin 2-3 mjeseca unaprijed. Ja točno kad ja putujem, kad ne putujem. Ja nikad nisam ona lik, mislim, kod doktorice za ljepotu, ne mislim kod doktorice za upalu pluća, ne. Opće prakse, nego uzmem se termine i onda i oni meni u životu nisu nazvali iz poliklinike i pitali za promjenu termina. Jer oni znaju da je taj termin zapisan prije 2 mjeseca. U kamenu. Baš mi je sad ovo lijepo rekla, u kamenu. Odnedavno si uplovila u bračne vode. Kako je to? Kako ti se to odrazilo na privatni, poslovni? Vi ste dugo bili zajedno prije? Da, mi smo bili zajedno 12 godina i nakon 12 godina se zaručili i 31.12.2022. I onda smo I onda sam ja rekla, znaš ljude kad se zaruče pa budu onak 2, 3, 5, 10, 15 godina zajedno, meni to ne interesira, ne moramo zaručiti, možemo živjeti skupa. I onda sam rekla 6 do 12 mjeseci. I onda smo tako gledali, pa sezona, pa ovo, pa ono, pa ovako, i onda smo našli 31.12.2023. I to je onak bilo forel kao 31.12.2022. do 31.12.2023. A i među ostalog dala sam si vremena i prostora da si mogu organizirati svadbu, kako smo zaista oba dvoje željeli. A i kao kad sam se sad udala... Jel ima neka razlika kad si tako dugo u vezi pa onda uđeš u brak, to je baš zanima. Dugo smo u vezi i uvijek su mene pitali kao kad ste se zaručili, kad ste se vi ženiti i to.
Pa nije me nerviralo, nego mi je bilo smiješno zato što pitaju mene, a nisam ja tako samo sebe trebala zaručiti za početak. Da. Treba pitati njega. Opet sve ima neki svoj životni tok i baš kad sam razgovarali i kasnije nas dvoje, mislim da smo se u najbolje vrijeme vjenčali. Kao prvo da sam se vjenčala prije 10 godina, niti imala, niti bila toliko emotivno spremna za taj dan, niti je bila toliko financijski spremna za taj dan, niti je bila ovo što jesam za taj dan. Kako bi rekla, svjesna situacija u kojoj 100% ulaziš. To. Drugo, dogodilo se kad se trebalo dogoditi. Znači, po meni u najsavršenijem vremenu i tamo je ispao 31.12.2023. je bila nedjelja. I 1.1. je ponedjeljak. I ponedjeljkom se u životu sve počinja. 1.1. i ponedjeljak, znači nema dvije ljepše kombinacije nego započne neko novo poglavlje u životu i s tim da dočekati ovu prekrasnu koja je za mene bila 2024. Ok, sad želim zimsku svadbu. Cijeli život sam mislila da želim ljetnu. Ti želiš se znojiti stvarno po suncu vani, s lepezama hodat, mokra, svi gosti živčani. To je zapravo dobro, zapravo ti si im organizirala doček. Muški nose košulje, kratkih rukava, jer ti to sebi zbilja želiš. Da, na slikama to izgleda bolje nekako si to sad trenutno ti objasnila. Ja sam ti realno, ti si onako na slikama kad ljudi proberu pa izbace. Šalim se, ja sam ti onako za ljetne svadbe, ali ne 8 mjesec, nego onako nešto rano ljeto, ali opet je to riskantno zbog tih kiša i slično. Ili ovo mi je bilo savršeno. I zamisli taj dan 35.12. sunce sijalo, bilo je hladno, ali sunce sijalo i onako fotke su mi savršene. Iskreno, koliko si ti ranije svemiru najavila svoj datum, sve se moralo posložiti. I dan poslije 2.1. je bio polom oblaka, bilo je katastrofa. Sada mislim je velikoj vjenčanici da hodam, onak, i slikam se i trčim. Izvukla bi ti to. Zato ti kažem, sve u životu ima svoje zašto. A kako se slažete, je li vam se šta promijenilo sad od kad ste u braku? Pa upravo sam to htjela reći, promijenilo se to da uvijek smo bili onak kao cura i dečko i onak kad si cura i dečko ili zaručnik i zaručica, a već kada je zaručnik i zaručica već to malo kao malo ozbiljnije, ali cura i dečko onak uvijek si ti u svojoj glavi nesposobno staviš to da onak možeš prekinuti to kad hoćeš. Onak. A mislim, realno možeš i braka. A možeš, ali moraš neku proceduru proći. Da, ali na primjer, osjeti se postaje MUP-a koje poznaješ, promijeni dokumente i slično, šalim se. Kad uđeš u brak, kao da si neko ozbiljno poglavlje otvorio. To se poglavlje ne otvara da bi se otvorilo i kao otvorili smo se, nego si sad ušao u neko novo poglavlje koje onak ima neku težinu. Sad ste vas dvoje muž i žena. Znači sad više nije onak ne diraj mi cur, nego onak ne diraj mi ženu. Već je to drugi ton glasa, već je to nekako je drugačije. Onda kad znaš da iz tog braka može ići ta neka obitelj i zajednica šira, veća, jača i onda je to već ulaziš u dublje teme, onda mislim da je to nešto što se ne može samo tako izaći. Mislim, ne bi trebalo. Jel imate neka svoja nepisana pravila o tome da li posao ikad komunicirate doma ili to stavljate po strani? Pa mi smo nekako, sva naša pravila koja se događaju doma su se događala, među nas dvoje događala se onak spontano. Prvo smo mi isto kako sad ti ovo se rekla, pričamo o poslu doma ili ne doma. Nekako, mi smo, znači, stalno na poslu, sad da ti doma kažem. Tako da smo rijetko kad doma, ali nekako pričamo i doma i ne doma. Ali mi ti imamo naprijed neku, oba dvoje isto razmišljamo i nije to nešto što smo mi nepisana pravila, ali mi kad završimo to što smo završili, mi ne pričamo o tome. Ja znam njemu, ne znam, doći nakon 5 sata reći i kad je bilo dobro, kao smo super odradili, si zadovoljan, da, i to ti to. A onda ćemo sutra dan recimo razglabat. Biramo vrijeme da imamo vrijeme za sebe, da imamo vrijeme za sport i za trening. Znači recimo i za privatno, ako se nešto zakačite, to vam se ne pretače u posao. Ne, i to je bilo onak, kad smo imali krizu jedan put u vezi, to ti je bio najveći problem, jer smo ti se mi onak, recimo, zakačimo se na treningu, idemo na trening, napravimo trening, kod da ništa se ne dešava, onak, ljudi ne mogu vjerovati da se to dešava, ali mi nikad nismo ugrožavali posao. Mi kao kad odemo na trening da smo neke dvije druge osobe. Kako bi sada to opisala? Pa dobro, isto kako recimo pjevači imaju neki svoj alter ego na nastupima. Majke, mi imamo alter onda ego, to nisam sad znala do sada, ali mi kad odemo tamo, znači nema sad tu svađati se ja njega nadrati, kaj si ti ovo, kaj si ti ono, on će od meni, šta si ti ovako, šta si ti na... Mi dođemo kući i on se zakoljemo, to sada govorimo ovako. Dobro, ali ga gađaš stvarima ili... Pa ne gađam ga stvarima, izabrala sam si jako lijepo set, tako da mi je to žao, ali onak... Di si to furaš doma? Našla si jačeg muškarca, pa onak, mogo bi mi vratiti, to bi bilo problema. Da li misliš, spominjala si i osnivanje obitelji, kad smo se dotakli braka, da li misliš da je
planiranje isto. Dobro, generalno ne mislim da se u današnje vrijeme može to više tak baš planirati, ali u sportu. Razlike između ženskog i muškog sporta. Pa, na primjer, neću reći da je muškarcima lakše po tom pitanju, ili to onako i muškarac kad dobije i osnovi obitelj ima neku odgovornost i posvećenost tome, ali recimo, ja gledam to iz ove, recimo, zdravstvene situacije. Znači, ti kad žena zatrudni, žena sigurno mora prekinuti profesionalan sport. Ne smije prekinuti sport, jer sportaša koja se dugo bavi sportom, ona ne smije suda reći, ja više neću ništa ni hodat, ni trčat, ni ne znam šta. Znači, mi sportaši se kada bi i ako ćemo zatrudniti, mi trebamo znači ugasiti trening, ne raditi na maksu, ne dovoditi samu sebe da ti oči ispadaju na treningu, ali držati malo viši kontinuitet od prosječne osobe, jer si ti ipak u jakom kontinuitetu kroz cijelu svoju karijeru. I onda, na primjer, žena kad rodi, zdravstveno dokazano da koliko dugo nosi to dijete, koliko se to njoj tijelo mijenja u drugom stanju, toliko njoj treba da se vrati u prvobitno stanje. I mislim da nijedna žena ne bi smjela žuriti iz tog procesa, jer to je proces, nećeš ti sad roditi 50 djece, pa ćeš ti to tak pola života svog ćeš biti u tom drugom stanju, to ćeš roditi 1, 2, dobro 5, neko će i 15, ne pričamo o tim sad ljudima koji imaju takve mogućnosti, ne bi ja nazvala ne ekstreme, nego ljudima koji jednostavno jako vole život. A recimo ko će roditi 1, 2, 3, znači 3 puta u životu će se dogoditi. Sad zamisli da ti neko da hranu koju ćeš samo moći pojesti 3 puta u životu i s tim da ti ne garantira da će biti 3 puta ista. I mislim da žena jednostavno treba uživati u tom nekom procesu i to kod sportašica onda to vidiš nije više 1 godina nošenja i dobivanja prinama, nego to ti već 2 godine. Mi pričamo je sad u savršenim uvjetima kad muž i žena se dogovore, ajmo napraviti dijete. Eto, pričamo o tim uvjetima. Postoje uvjeti s kojima se moje prijateljice i mnoge žene susreću gdje ne mogu imati djecu, pa tu postoji umjetna oplodnja, dugi odlasci kod ginekologa, kod doktora i slično. Rizične trudnoće gdje onda recimo ne možeš uopće trenirati, pa ti vjerojatno i oporavak. Pa onda da li je povratak uopće mogući, nemogući, i to je stvar zbog koju neću reći da sam ja odgađala tu situaciju, opet kažem, sve se događa u pravo vrijeme, nego jednostavno kroz moju glavu uvijek prolazilo šta bi ako bi. Šta, na primjer, da sam ja prije 10 godina ostala trudna i rodila i pošto imam ovako problema s leđima, a ti kad nosiš trbuh onda radi veliko opterećenje leđa, da se meni još nešto pogoršalo i da se nikad ne mogu vratiti i raditi ono što volim, a nisam rekla sve što sam planirala reći u sportskom smislu. Tako da mislim da se sve događa s razlogom i da će se i ovo kod mene dogoditi s razlogom kada ćemo oboje biti spremni za takvu situaciju. Jer pogotovo u mom poslu nemaš muža da ostaviš dijete doma, nema ženu da ostaje dijete doma, nego muž, žena i dijete onda postaju jedan tim. Da. Ali to je sigurno teško psihološki prepoznat taj trenutak. A mislim da čak i nije. Da se kao što... Mislim, svakoj ženi koja ima uspješnu karijeru, ja mislim, teško... Mislim da ne taj trenutak, čak ne bi rekla za djecu na trenutak, nego svakoj uspješnoj ženi i svim uspješnim ljudima je jako teško stati na loptu. Pa to. Pogotovo kad ti ide. Da. A onda kad u biti je najbolje napraviti 2 koraka unazad i uzeti neki svoj period života, recimo 60-70 godina i sad pogledat mene sa 34 godine i mene pitat želiš imati 45 godina i postati majka ili se želiš u ovih 10 godina ostvariti kao majka. Da, ako mi želiš reći, jer nije problem to da ja i sa 70 godina postajem majka. Problem je to da ću ja propustiti odrastanje svog djeteta, da ću ja otići na informacije sa štapom i on će reći kad ti došla baka, ne, mama mi je to. Ne želim si te neke stvari. Onda tu napraviš korak unaprijed i pitaš sam sebe što želiš i kako želiš. Ja sam oduvijek htjela biti mlada mama, ali vidiš kako te život odvedu u neku drugu priču, ali ne želim biti, znam da ne želim biti stara mama. Znači, lako ovo kao nešto želiš pa ne ispuniš, ali baš nešto ne želimo, onda se potrudim da se to ne dogodi. Tako mislim da se svako od nas trebamo stati na loptu, jer mi kad smo u tom žrvnju, mi mislimo da će sve stati, ako se sad ja izvučem na godinu dana, 2, da će svi plakat za mnom ili ne za tobom ili za bilo kim, svi su zamjenjivi. Ti se izvučeš i daje se to vrti, daje to ide u krug.
S tim da, ja mislim da muškarci možda nisu svjesni tog aspekta cijelog psihološkog, gdje ti ko žena razmišljaš, pa dobro, još ću ovo, još bih htjela ovo dovršiti, pa bi onda krenula. I to opet pričamo o idealnoj situaciji gdje kad kreneš će ti se to odmah desit i imat ćeš idealnu trudnoću i nakon 3 mjeseca si u istoj. I tako, da ćeš imat povraćanje, da ćeš imat ništa, nego će onak sam biti malo bucmastija u trbuhu. Mislim da trebaš naći muškarca općenito, ne samo po tom pitanju, koji tebe razumije i kojim ti, nisu to tabu teme, onak, s kojim ti možeš razgovarati. Trenutno nisam spremna, želim se ostvariti u ovome, onda ćemo vidjeti. Znači, ne moramo ni sad donijeti odluku, u srpnju, krećemo, ovo ti kao, znači dogovoriš, onda ne znam, dođe srpanj i ti kao kažeš, nisam spremna, on će reći ok, a onda ti brate njega zavačiš 5 godina, onda on tebi treba reći, a dobro, sad si ga brate pretjerala, ako me razumiješ. Da. Ja jedis još tema djeteta i tema toga nije bila nikad prioritetna kod nas, da se dogodilo, ja bi vjerojatno bila majka ovoga, ali se nije dogodilo, ali da je tema ta tu negdje sporedna je, dok ne dođe do neke vjerojatno granice ili moje ili njegove, da ću reći sad ili nikad, mislim, karikiram, ali... Jesi i u jednom trenutku u svojoj karijeri poželjela uzeti pauzu i kao živjeti normalan život ili tebe taj normalan život uopće ne radi? Pa mislim, meni je ovo normalan život. Ja sam u sportu od svoje 8. godine, jer sam upisala sportski vrtić, to jest 6. godine ću meni od 8. sportski vrtić, upisala sam 8 godina. Ali dobro, zvučiš simpatično. A kao dajem se da sam mlađa, nemam pojma. Znači, ja sam sa 6 godina upisala sportski vrtić i tu sam krenula, da sam s 8 godina krenula u atletsku školu. To sam pobrkala. I tu kreće taj neki moj sportski život, ta ljubav prema sportu i gledanja se kroz sport i onda sam trenirala i košarku i odbojku i rukomet na pijesku. Svašta sam ja nešto trenirala, to kad sam bila na praznicima u Đakovu sam trenirala rukomet na pijesku jedne godine, a sa sljedeće godine trenirala odbojku na pijesku i tako, svašta kod mene ima. I mislim da je ovo za mene normalno, da bi meni nečije normalno bilo nenormalno. Kako zamišljaš život iza sporta? Život iza sporta, rekla sam Edisu da radim da ćeš do 45. godine i onda guram kolica po kvartu i uopće, znači ne idem na posao, uopće. Ja se zezam, kao ja neću ništa raditi, ja ću samo ležati i gledati u plafon. Biće ti zabavno vrlo kratka. Ja se na godišnje dižem u 7 sati ujutro, ja sebi nabijem banalne neke pedikera onako u 7 ujutro. Ili ja kao 7, 8 do 9, 10, gotova sam tu, onda odem na frizuru, pa ću napraviti to, pa ću pokupiti to, pa ću, idem se vidjeti s ovom prijateljicom, onda ću otići tamo da se vidim za ono što nisam, i tako ti moj dan počne. Ali ja mislim da je to kod tebe, po ovom što si mi ispričala, stvar nekog dobrog balansa, pa nekako ni u jednom trenutku nisi baš željna nečega da misliš da propuštaš. Nisam željna, jer sportašice, ja mogu sad govoriti u svoje ime, rade grešku kad se onak 100% diče, onak kad 5 godina onak ne idu van sa svojim prijateljima. Mislim da ja sam onaj lik, imam plan i program kojeg se moram držati da bi napravio rezultat, jer normalno da ti imaš oscilacije gore dole. A onda, na primjer, taj plan i program ide mjesec dana, ide 2, ide 3 i onda dolazi do nekog zasićenja, dolazi do nekog, znači ne ispunjavam ono što sam trebala, postaješ nervozan, živčan, neispunjen, već ti već to se iritira i onda krećeš u tu neku negativu, onda trebaš reći stop, onda lijepo sjedneš u auto, zapališ auto, onda odeš recimo u Gorski Kotar, onak, isključiš se na 2 dana, 3, nebitno, neko voli saunu, odeš u saunu, neko voli spava doma, zaključaš se u mračnu sobu, resetiraš se. Da. Ako hoćeš, ako nekome treba da onak 3 dana pije, ne prestaje, pijemo 3 dana i ne prestajemo, ali se onda u ponedjeljak ili srijeda ili petak kad se već vratimo da si normalna i mislim da svako treba imati taj neki filter i da je to ključ uspjeha. I slušati sam sebe u principu. Sam sebe. Da. Mislim, da se mi razumijemo, ti s godinama iskustvom stječeš kolika je ta tvoja maksimalna granica i uvijek trebaš malo, vjeruj mi, gurnuti, onaka malo. Ali baš kad dođeš pa ga gurneš previše, onda brate malo si pretjerao, onda treba vratiti, onda trebaš tu slušati sebe. Ali onak micpoma napredovat svakim danom, to nije loše. To je ko ja koja cijelu godinu treniram i onda kao dođe ljeto. Ja se ne skineš nijedan dan u kupači. Ne, nego kao
opustim se kompletno, ne treniram ništa i kao misli predobro, sad sam poslušala samu sebe, tijelo mi to treba. I onda dođeš na trening. I onda dođem u Zagreb i kažem, zakaj si tak blesava, sam si trebala održavati to bar malo, totalno izađem van forme i konstantno taj neki mučni put iz početka. Ali nema veze, ali možda si ti postavi slična meni koja voliš konstantno stvarati. Ja ti volim onako stvorim i onak zadovoljna sam onak srušim. I onda opet stvorim i onda sam zadovoljna onak srušim. Malo destruktivno, ali okej. Ozbiljno. Malo destruktivan pristup. Malo. Ali znaš kad pogledaš crtu na svijeku, možda zato što volimo izazove. Pa da. Možda nam prestane biti izazovno. Moguće. Onako izgledaš predobro, pa onako kao, sad baš neću. A daj sad moram malo se smiriti, Ljudi vrište ulicom, kad me vide, boje da se malo ugasim i onako neće me prijatelje sutra nikakve. Toliko mi je uzak struk da me ljudi više ne vide. Da, ne vidite, onako. Žena se u tramvaju za tebe primi. Otprilike. Daj mi reci, nedavno je bila... Dobro, ne voziš se tramvajem, ispričavam se. Šalim se. Iznenadila bi se. Nekad prije stigneš... Ti si na biciklu, si ti stalno aktivna. Iskreno ne. Bicikli su mi... Bojim ih se u prometu, bojim se biciklista u prometu, ali nekad fakat sa tramvajem stignem prije. Ali tramvaj te naš po centru grada puno praktičniji nego auto. Pa da. Voljela bi da dok to češće primjenjujem, ali... tramvaji su ok. Znam da si profesionalna sportašica i bila si na olimpijskim igrama. Zanima nas tvoje viđenje za ovu goruću temu sa Iman Khalif, koja je bila na prošlim olimpijskim igrama. Tvoje neko viđenje sa sportske strane cijele te situacije. Pa da, ta tema općenito o muško-ženskom odnosima i rodstvu u svijetu sporta podiže se već nekoliko godina i ove godine je to bilo najglasnije zato što je upravo ona postala olimpijska pobjednica i meni je samo u toj cijeloj priči fascinantno, mislim sportaši su vrlo jednostavni, atletika ne dozvoljava da muškarac trči za žene jer se on tako osjeća i kod nas imaš testove i testiraš se i ako si na granici dobiješ hormone, ako želiš biti žena onda možeš biti ženske hormone da možeš biti na razini. Tako da mi je fascinantno mi je samo da se svaki muškarac osjeća kao žena i želi se baviti sportom. A zašto se nijedna žena ne osjeća kao muškarac i ne pliva ili ne boksa ili ne trči u muškoj konkurenciji? To mi je jedna ta sad tema koja mene sad zanima u toj strani, zato što su žene jasnije, slabiji spol i nikad mi zbog razine testosterona nećemo biti brže, više, jače od muškaraca i kako uvijek se muškarac spušta u kategoriju ispoda, kako se nijedna žena ne diže u kategoriju i kaže ja sam muško, bacit ću sad kuglu, recimo u atletici kuglu od 7,5 kila, ne onu 4 kile, to meni bez veze. Tako da ja sam za jasna pravila, sport je vrlo jasan. 2009. godine kad Kaster se menja trčala 800 metara na svjetskom prvenstvu u Berlinu i gdje je onako pobjedila na 800 metara 5-6 sekundi, gdje su cure iza nje padale doslovno poslije kad su prešli ciljnu ravninu, a ona je onako nastavila normalno i ona je kao, to se kao, nije ni muško, nego kao dvospolac, ali zbog prevelike količine testosterona nakon tog svjetskog prvenstva, kada je testirana prvi puta izložena, jer južnoafrička reprezentacija nije prijavila njezin problem, nego poslije nastupa ona ima dodatno testiranje, shvatilo se da je ona ima dosta muških hormona i bio je uvjet ili će se trčati za muškarce ili će se početi uzimati ženske hormone. Ona je probala uzimati ženske hormone, nakon toga je bila 5. 6. i nakon toga je završila svoju karijeru. Ali generalno mislim da kao i u svemu su to neke stvari koje se trebaju kontrolirati i puno prije odrediti, jer mislim da nažalost nije fair kako god obrneš situaciju. Pa nije fair, ali opet ne može se kriviti Međunarodni olimpijski odbor, nego se mora kriviti Olimpijski odbor te države i te federacije. Znači, ne može mene Hrvatski olimpijski odbor pustiti na olimpijske igre u Parizu, a da ne znam sam ja muško-žensko. Da to nije utvrđeno nekim testovima i zato ovim putem zahvaljujem se Hrvatskom olimpijskom odboru što nas sve šalje mjesec dana pred odlazak na sistematski, gdje imamo i ginekologa i urologa, pa onda pa nam odmah detektiraju koji smo spol. Ali kad šalim na stranu, stvarno mislim da je to do država, ali opet da li je to država namjerno prešutila, ne bi li osvojili olimpijsko zlato i ima tu dubine koji ne želim se uopće miješati. Da. Za mlade cure koje trenutno ulaze u sport, je li imaš neku poruku gledano za postavljanje zdravih ciljeva i kako doći do njih?
Pa imam poruku ne samo za mlade cure, nego za mlade cure i dečke. Mislim da svi sportaši danas koji gledaju na televiziji uspješne sportaše sebi postavljaju prevelike ciljeve. Ti možeš imati uzore i možeš imati idole i možeš imati nečemu čemu težiš. Ali u isto vrijeme moraš se okušati u svemu tome i biti realan prema sebi do kuda ti možeš. I tu su naravno stručni treneri koji će ti također skrenuti pozornost na to. Ne mogu ja otići u HNK Zagreb i tražiti da budem balerina. Ne mogu. Mogu ja voljeti balet, ja idem na svaki balet i gledam sve balete koje se igraju kod nas, ali mogu zaboraviti, jer to jednostavno moja konstitucija ne dozvoljava. Tako i mislim da neki sportaši, mislim da trebaju svi u sport ući kroz igru, da trebaju probati što više sportova, jer možda na prvu misliš da ti se više sviđa, da ti više odgovara jedan sport, a u biti totalno si za neki drugi sport i možda onako kada ga probaš, nekada ga nisi ni vidio, ni čuo o njemu, probaš ga, možda se zaljubiš u taj sport. Tako da mislim da je jako bitno da svi sportaši probaju što više sporta i zato mi je sad super što je Ivana Brkačić i Blanka Vaš su napravili aplikaciju MPViz, koja ti je u biti aplikacija gdje se roditelj kao ulogira i onda napiše svoje podatke i kao besplatni sati besplatni sati za djecu, da mogu, na primjer, svaki klub mora dati, ne znam, daje 5 sati tjedno besplatne treninge i onda kao možeš doći provati trening i to. Na primjer, na taj način se može gledati budućnost sporta i mislim da ne smije imati prevelika očekivanja, jer ja kad sam se počela baviti sportom, ja sam trenirala kada i košarku i odbojku i atletiku i svašta nešto, nekako me atletika privukla, što je individualan sport i volim dati sve od sebe, ne volim kad neko iz tima kaska i kad to ne ide u smjeru kojem ja želim da idem i jednako izgubimo, a ovdje mogu utjecati ili individualna, ali nisam znala sa 8, 10, 12 godina će biti olimpijski pobjednik. Ja sam prvo sanjala da odem na veliko natjecanje, juniorsko, pa nakon juniorsko da odem na seniorsko, pa da uđem u finale, pa da osvojim neku medalju, ali ti kad dođeš već do finala, normalno, onda ti već vidiš hoćeš ti ikad osvojiti tu medalju, nećeš osvojiti medalju, to ti je vrlo jednostavno kad imaš, vidiš dokud možeš i dokud ne možeš. Tako da mislim da djeca trebaju samo ući u to, uživati, da nije samo sport, da je svaka izvan školska aktivnost jako dobra, da je solfeđo odličan, da se vratimo na tu kulturu, neću da je poanta da se maknemo od doma, od televizora, od igrica, od mobitela i sličnih stvari, jer danas smo i svi mi odrasli na tim stvarima i onda je teško djetetu objasniti da nešto on ne može što ti možeš, ali mi smo svi, ja sam već to i ranije govorila, razvijene ličnosti. Mi smo već sebe okušali u svemu i sad smo se definirali u tome nečemu i mobitel nam služi za razbibrigu, a dok je, na primjer, oni ne stignu razvijati svoje sposobnosti, fizičke, mentalne, jer su fokusirani za okupir neko drugo stvari. Tako da mislim da je bilo koja izvanškolska aktivnost bitna i da je bitno to da oni budu svjesni da ne moraju ih roditelji voditi na treninge, s treninga, na solfeđa, ne solfeđa, likovne i slično, nego da oni sami znaju da mogu doći do neke lokacije, da ih se nauči doći do te lokacije uz pomoć tramvaja, autobusa, pješke, bicikla, romobila. Naravno, ne pričamo ovdje o lokacijama gdje se mora voziti 45 minuta da prođe cijeli grad, nego o nekim situacijama do škole, da te ja vodim na nogomet, znaš gdje ti je škola, zašto bi te ja morala ovdje do škole. Jer mi svi prije 10 godina, recimo 90 i mlađe, sigurno godište nikog roditelji nisu nigdje vodili, sami smo se vodili, još su se ljutili ako se ti upisao na nešto, oni onak... Doslovno drugi dan škole sam primišla samo u školu. Ja sam vam rekla da me ne vodi drugi dan škole, jer onak da mi se niko ne smije da znam gdje je škola, da znam doći do škole. Razumiješ? A prvi dan te mora dovesti. Kad smo kod škole, koji je tvoj savjet za balans obrazovanja i sporta? Jako bitno obrazovanje. Smatram da se jako dobro može balansirati među toga dvoje i da je obrazovanje jako bitno, zato što ti u nijednom trenutku ne znaš kad se tvoja karijera može prekinuti, šta može ispast od toga, da li ćeš ti možda u trećem srednje, ne znam, sad preći banalno, potrgat koljeno, nikad više nećemo zaigrati nogomet, potrgat koljeno, nikad više skijat, ne znam, nešto, znači ti školu, znači to ti mora biti prioritet, pogotovo kad si u mlađim dobnim kategorijama.
i kasnije kada dođeš na sve zreo, odgovorniji, sposobni da možeš balansirati među fakulteta i treninga. I naravno sad kad dođeš u neke moje godine i u nekom ovo, sad je to, ti zna, ja sam sa 22 godine kad sam postala olimpijska pobjednica znala šta sam i šta ću biti. Ali do 20. godine sportaš stvarno treba obrazovanje, jer to je ono što će na kraju prehraniti, ali obrazovanje nije samo, ne znači dobar posao, nego obrazovanje znači snaći se u životu, obrazovanje znači upoznati prijatelje, proći osnovnu školu, srednju školu, fakultete, grupe, NSB učenje, znači onak obrazovanje... Veliko je što naučio u tom NSB-u. Pa nije, ali si upoznala jako puno prijatelja koji se ti kasnije kroz život pomogli ili će ti pomoć, tako da mislim da je poanta da se društveno socijalizira. Hvala ti, došli smo do kraja ove epizode. Hvala ti što se nam se otvorile. Ja ti sam moram reći da si me toliko nadahnula danas da ti moraš ako nađeš ovo, ja krećem trenirati. Ne, ali generalno životno kad ćeš imati viška vremena ili kad završiš svoju sportsku karijeru ti moraš biti neki motivacijski govornik. Misliš da budem life coach? Ti moraš biti life coach. Life coach, to mi je onako životni hajsko da postajem life coach. A to bi ti bilo top. Da ja tebi kažem kako ti trebaš živjeti svoj život. Šalim se, ne, definitivno. Ne, ali da držiš motivacijske govore. Hvala ti puno na tom komplimentu. Ne vidim se da ću biti, ne znam, trenerica ili nešto slično, ali se vidim da ću u nekom svom periodu života definitivno odvajati vrijeme da savjetujem mlade, to jest da im, ne da im savjetujem, jer nisu to djeca da ih baš treba sad toliko učiti. A kroz svoje neko iskustvo, iskustvo i kroz neke svoje pogreške željela bi mu kazati što bi bilo pametno, neko oni naprave ako misle drugačije, pa će da ne naprave da bi došli do nekih rezultata. Jer opet ja sport ne gledam samo kao sport, nego ja sport gledam kao svaki uspješan posao. To jest moju poziciju u sportu gledam kao svaki uspješan posao i da u svakom poslu postoji ista šema, ista radna etika da bi se dospjelo do vrhunskog rezultata. Svakog od naših gostiju pitamo, s obzirom da se naš podcast zove Žurnal Unfiltered, da nam kažu neku svoju tajnu, unfiltered stvar koju javnost možda ne zna da sad. Pa mislim da javnost mene dosta percipira kao jednu osobu, a ja u biti sam onak, to mi svi kažu da prije da sam na prvu jako onako, kad me vide onako mislim da sam ja bahata, umišljena i svakako, onda kad me upoznaju onako 3 reći kad progovore, sad onda kaže ti si skroz normalna, da uvijek pitam šta ste očekivali, da jesam ja sportašica i nekako se uvijek je u svijetu sporta i sve i volim ja, vidjela si po mojim društvenim mrežama i svemu, volim ja svoj high class jet set život, volim taj kad se skockam i naravno objaviti, ali recimo nije tajna, ali volim njegov sebi, volim se održavati, volim ići kod kozmetičara, kod dermatologa, kod doktorica, mislim, nije to nikakva tajna, samo jednostavno sve što radim u životu s tekom mjerom i oprezom i općenito volim većinom sve prirodno i ne volim neke agresivne tretmane, volim više neinvazivne i tako da, ali volim se lickati biti Koji svaka žena na ovom svijetu. A najljepše mi i najdraže mi je doma, kad sam sama sebi super u pidžami, nekoj cufastoj, za koju mene nikad ne bi vidjeli, ili pošto ta ista žena je 15 minuta prije toga bila u teretani i digla 120 kila u benču. Tako da mislim da je to nešto možda što ljudi onako ne vide kao percepcija. A kako si u ljubavi? Emotivno jako. Emotivna, jednak dajem se cijela. I to mi je onak vrlina, mislim. Nije vrlina, nego onak sretna sam što takva, što nisam onak proračunata i što ne gledam. Znači nježna si. Nježna sam, ali i agresivna sam. Isto sam onak, ako me neko zezne, ljubavi, burac, gotov si, bježi. Stvarno jesam onak. Onda dolaziš sa diskom. Sa diskom, ne sa diskom, da palicama. Hvala ti puno. A sad idem uci tenisice i trčam. Da, sad idem trčati oko zgrade. Hvala ti puno za danas. Veselimo se svim tvojim budućim uspjesima. Znači, na početku emisije si, zapravo to ti jasno, kad si izgovorila sa novim prezimenom, da moraš osvojiti sve što si... Sve iz početka. To ti je realno javno obećanje, tako da to ti isto sad... zapisano u kamenu. Kasnije te ne mogu tužiti za klevetu. Okay. Znači, obećala sam sve, ja ću dati sve od sebe da ponovim sve ono što je mogla na sama pregača, bila je opasna. I više. Bila je opasna, i više. Ako možda više, možda duže, ali vidjet ćemo, dogovorit ćemo. I onda ćemo se onda ćemo nešto drugo smisliti. Hvala ti puno. Hvala tebi.
Hvala vama što ste bili dio još jedne epizode žurnala Unfiltered podcasta. Lajkajte, šerajte, subscribeajte i komentirajte i gledajte nas u idućoj emisiji.